Siapkan alat dan bahannya. Buat slip knot, lalu 3 rantai. 1, 2, 3. Kembali ke rantai pertama, buat double crochet. Buat 3 rantai. Kembali ke rantai pertama, buat double crochet. 3 rantai. Kembali ke rantai pertama, buat double crochet. 3 rantai. Kembali ke rantai pertama, buat double crochet. Lanjutkan sampai mendapatkan 11 bulatan seperti ini. Setelah mendapatkan 11 bulatan, buat 3 rantai, lalu masuk ke dalam bulatan yang kita buat 1 double crochet. Kita isi 1 double crochetnya ini dengan 3 single crochet tidak selesai. 1, 2, 3. Masuk ke dalam bulatan seperti ini, lalu kita kait benang. Selesaikan 2 benang. 1, 2, 3, 4. 1 rantai, lalu 1 double crochet. Kita ulangi lagi ya. Buat 3 single crochet tidak selesai. 1, 2, 3. Yang keempat masuk ke dalam bulatan seperti ini, lalu kait benang. Selesaikan setiap 2 benang. 1, 2, 3, 4. 1 rantai, 1 double crochet masih di lubang yang sama. Buat 3 single crochet tidak selesai. 1, 2, 3. Yang keempat masuk ke dalam bulatan. Selesaikan setiap 2 benang. 1, 2, 3, 4. Lalu buat 3 rantai. 1, 2, 3. Masih di lubang yang sama ya. Buat 1 single crochet. Jadi 1 bulatan itu kita isi dengan 3 rantai, 1 kelopak bunga, 1 rantai, 1 kelopak bunga, 1 rantai, 1 kelopak bunga, dan 3 rantai, lalu 1 single crochet. Masuk ke bulatan berikutnya, isi dengan 5 single crochet. 1, 2, 3, 4, 5. Masuk ke bulatan berikutnya, 1 single crochet, 3 rantai, tinggalkan benang. Kita masuk di kelopak yang terakhir di sini ya. Ambil benang yang ditinggalkan. Lalu buat 1 double crochet, 3 single crochet tidak selesai.
Yang keempat, masuk di dalam bulatan. Selesaikan setiap 2 benang. 1 rantai, 1 double crochet, 3 single crochet tidak selesai, 1 single crochet tidak selesai di dalam bulatan. Lalu kait benang, selesaikan setiap 2 benang. 1 rantai, 1 double crochet, 3 single crochet tidak selesai, 1 single crochet masuk dalam bulatan. Kait benang, selesaikan setiap 2 benang. 3 rantai, lalu 1 single crochet di lubang yang sama. Masuk ke bulatan berikutnya, buat 5 single crochet. Masuk ke bulatan berikutnya, 1 single crochet, 3 rantai, kembali ke kelopak yang terakhir, ambil benang yang ditinggalkan. Ulangi membuat pola kelopak bunga sampai selesai di ujung. Sudah sampai di bagian ujung. Ini sudah aku buat 3 kelopak bunga seperti pola yang sebelumnya ya. Karena ini di bagian ujung, satu bulatan ini kita isi dengan 7 kelopak bunga. Ini baru 3, jadi akan aku tambahkan 4 kelopak lagi. Setelah selesai 7 kelopak bunga, buat 5 single crochet, pindah ke lingkaran berikutnya, 1 single crochet, 3 rantai, tinggalkan benang, kembali ke kelopak yang terakhir, kelopak sebelumnya, ambil benang yang ditinggalkan. Lalu kita buat 3 kelopak bunga di bagian bulatan yang berikutnya ini. Jadi ini sama seperti pola yang awal tadi ya. Ada 1 double crochet, 3 single crochet tidak selesai, 1 single crochet di bulatan, lalu selesaikan setiap 2 benang,
1 rantai. Ulangi sampai 3 kali atau mendapatkan 3 kelopak bunga. Lalu 3 rantai, 1 single crochet di lubang yang sama. Masuk ke bulatan berikutnya 5 single crochet. Masuk ke bulatan berikutnya 1 single crochet, 3 rantai. Tinggalkan benang, kembali ke kelopak bunga yang sebelumnya, ambil benang yang ditinggalkan. Nah, jadi untuk yang bagian tengah ini kita isi 6 kelopak bunga dalam satu bulatan ya. Di sini 3, di sisi sebelahnya 3. Hanya di bagian ujung ini yang kita isi 7 kelopak bunga, dan di bagian ini. Di bagian ujung buat 4 kelopak bunga seperti ini ya. Sama seperti di ujung yang satunya. Kemudian buat 1 rantai dan akhiri dengan slip stitch. Buat 1 rantai dan putus benangnya dengan korek, lalu rapi-rapikan sisa benangnya. Lalu pasang kancing di bagian ujung-ujungnya, dan sekarang konektor masker rajutnya sudah jadi. Terima kasih sudah mengikuti video ini, semoga suka dan bermanfaat.